Cena de Navidad es una ocasión donde queremos sorprender a todos, pero sin complicarnos demasiado en la cocina. Hoy te traigo la receta ideal. Un solomillo relleno que no solo es económico y fácil de hacer, sino que también llevará el espíritu de la Navidad directo a tu mesa. Esta receta es una combinación de técnicas sencillas con sabores que recuerdan esas cenas navideñas mágicas. Prepárate, porque además de aprender a cocinarlo, te llevarás algunos trucos para que todo sea un éxito. Para empezar, limpiamos el solomillo. Este paso es fundamental para que la carne quede uniforme y se cocine de manera pareja. Retira los tendones y la grasa, ya que estas partes podrían endurecerse durante la cocción. También elimina la cabeza del solomillo para facilitar el corte y el relleno. No tires nada de lo que retires. La carne sobrante será parte de nuestro sencillo relleno. Con el cuchillo bien afilado, ábrelo por la mitad como si fuera un libro. Asegúrate de mantener un grosor uniforme de al menos 1 centímetro para que al enrollarlo el rollo se distribuya correctamente y no se rompa la carne. Si te quedan huecos, no te preocupes, aunque lo rellenaremos después, es mejor evitarlos para que el solomillo se vea más compacto presentable. Condimenta el interior con sal fina y pimentón dulce. El pimentón le aportará un sabor ahumado y un color más vibrante al corte final. Este es un pequeño truco para que el sabor penetre desde dentro y eleve la experiencia de cada bocado. El relleno es lo que convertirá este plato en algo realmente especial. Usaremos la carne que reservamos al limpiar el solomillo y la moleremos junto con lascas de jamón y queso de tu preferencia. El jamón aporta un toque salado, mientras que el queso, dependiendo de tu elección, puede añadir una cremosidad o un contraste de sabor más intenso. Para equilibrar los sabores, añadiremos ajo, puerro y un cuarto de cebolla. Estos ingredientes frescos aportarán un aroma y sabor que complementan perfectamente la carne. Tritura todo hasta obtener una masa homogénea. Luego, enriquece esta mezcla con un poco de aceite de oliva, nueces trituradas y pasas. Estos ingredientes le dan un toque navideño único, con ese dulzor que recuerda las comidas tradicionales de esta época del año. Al final, obtendrás una masa firme y manejable, ideal para cubrir el interior del solomillo. Coloca el relleno dentro del solomillo formando una capa uniforme de aproximadamente 1 centímetro de grosor. Deja unos 2 centímetros libres a los bordes para que al enrollarlo el relleno no se escape. Ahora enrolla el solomillo sobre sí mismo con cuidado, compactando el relleno mientras avanza. El enrollado es clave para que los sabores queden bien distribuidos y el relleno no se desparrame. Asegura el rollo con hilo de cocina, haciendo un acordonado sencillo. Empieza por un extremo y haz nudo a lo largo, cuidando de no apretar demasiado para que no se rompa la carne. Unta el solomillo con una capa de mostaza. Esto no solo ayuda a dorarlo de manera uniforme al sellar, sino que también añade un sabor sutil y un acabado crujiente al hornearse. En una sartén bien caliente y con un poco de aceite, sella el solomillo por todos sus lados. Este paso es esencial para sellar los jugos en el interior y asegurar que quede jugoso. Además, el sellado aporta ese sabor caramelizado que eleva todo el plato. En la misma sartén añade dientes de ajo, tomates partidos, tomillo y romero fresco. Estos ingredientes formarán la base aromática de nuestra salsa y le dará un sabor más complejo. Al terminar de sellarlo, transfiere el solomillo a una bandeja para horno. Ahora, en la sartén saltea puerros, zanahorias, apio y pimiento. Estos vegetales aportarán dulzor natural y cuerpo a la salsa. Desglasa la sartén con un vaso de cerveza. Si usas cerveza oscura, lograrás una caramelización más intensa, perfecta para realzar los sabores del plato. Vierte esta mezcla sobre el solomillo y hornea a los 180 grados durante unos 30 minutos. Cuando el solomillo esté listo, retira con cuidado el hilo de cocina para evitar que queden restos. Pasa los vegetales de la bandeja a una cazuela y tritúralos con la batidora de mano hasta obtener una salsa suave y sin grumos. Si la salsa está muy espesa, puedes aligerarla con un poco de caldo de res para que sea más fácil de servir. Corta el solomillo en rodajas gruesas. Esto ayudará a mantener el relleno intacto y hacer que cada porción sea visualmente atractiva. Sirve las rodajas en un plato llano, acompáñalas con abundante salsa y unas patatas asadas como guarnición. Puedes decorar con hierbas frescas o frutos secos para darle un toque más festivo. Este solomillo es tan versátil que puedes acompañarlos con arroz y ensaladas en Perú, puré de boniato en España o tortillas en México. Es un plato que se adapta a cualquier tradición. Y listo, un solomillo relleno que llevará la magia de la Navidad directo a tu mesa. Cuéntame en los comentarios con qué lo acompañaría y no olvides suscribirte para más recetas como esta.